Di kedalaman alam, tersembunyi keindahan yang jarang terlihat. Sebuah harta karun berwarna ungu. Inilah burung dengan bulu seindah kilauan, sebuah keajaiban evolusi yang memukau. Setiap detailnya, dari paruh kecil hingga cakar yang kuat, menceritakan kisah ketahanan hidup di alam liar. Dalam keheningan, ia berdiri anggun. Sebuah momen damai yang menyentuh jiwa. Jangan lewatkan keajaiban kecil di sekitar kita. Hargai dan lindungi keindahan alam ini.